Башҡортостандың быуаттар буйы барған оккупацияһы арҡаһында беҙҙең республикабыҙҙа урыҫтар һаны башҡорттарға ҡарағанда күберәк. Ә урыҫ телен һәм башҡорт телен белеүселәр һанын хатта сағыштырырлыҡ түгел. Шуға күрә бойондороҡһоҙ Башҡортостанда урыҫ теленең статусы ниндәй буласаҡ дигән һорау туа. Беренсенән, башҡорт теле берҙән-бер дәүләт теле буласаҡ. Әммә башҡорт теле республиканың барлыҡ өлкәләренә, мәғариф, һаулыҡ һаҡлау, хеҙмәт күрһәтеү һәм башҡа тармаҡтарға үтеп ингәнсе 30 йылға тиклемге ваҡыт арауығында милләт-ара аралашыу теле итеп урыҫ теле ҡулланыласаҡ. Шуны ла иҫтә тоторға кәрәк. Башҡорт теленең дәрәжәһе урыҫ теленекенә ҡарағанда юғарыраҡ буласаҡ. Икенсенән, ҡайһы бер халыҡтар күпләп йәшәгән кантондар шул телдә эш алып барыу йәки балалар уҡытыу өсөн үҙҙәренең телен рәсми тел итеп билдәләй аласаҡ. Шәхси юғары белем алыу йорттарында дәүләт теле булмаған башҡа телдәрҙә белем алыу мөмкинлеге буласаҡ. Беҙ Башҡортостанға башҡорт телен ҡайтарасаҡбыҙ. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.